Ah, mo adesso sto capendo perché il presidente mi diceva, dato che noi in radio abbiamo una locandina e che c'è scritto prima di aprire la bocca assicurarsi che il cervello sia stato inserito. Questa locandina è per noi conduttori, però stavolta il presidente non l'aveva con me, lo diceva alle persone che ci stanno chiamando, come l'amica Annarella, come l'amica Mora Napoletana, come l'amica Enza, chi vuole portare il caffè, chi vuole portare i dolci, chi vuole portare le sigarette, però qua non vede mai nessuno. Come mai? È così, presidente? Vabbè, dimmi, dimmi, parla. Dice no, però che chi non lo fa. Cioè. Ah, ci sta chi lo dice e non lo fa. Come l'amico dietro di me qua, l'amico sulla mia destra. Non faccio il nome se no si arrabbia. Ragazzi, non chiamate sul telefono dei messaggi perché non vi posso rispondere, mi dispiace. A te mamma canta Sasà Giordano con Lello Pica per l'amico Jenny, Jenny Napolitana, dal Piano Napoli. Saluto per il papà Giovanni, per la mamma Loredana, per Ciro, per Annalisa e per noi dello staff. A te mamma, Sasà Giordano con Lello Pica. Bacio per Giovanni Oluongo su questa canzone da parte nostra, da parte del presidente, che piace tantissimo. Pronto? Ma io ho paura. Papà, dimmelo. Annarella, quando dici una cosa, non fa. Ah, il tallo non lo avrei proprio. Lo fa, vabbè. Ah, facci un caffè scorretto. Ma no, papà, gli faccio corretto. Ah, ci piace il fazzone corretto, no con caffè. Altro che corretto. Buon vecchio, buon vecchio. Esatto. Pronto? Chi è? Uè, Mora? Ah, Mora Napoletana, hai tingelo presidente, io veramente vengo. No, è solo due. Ma prima che la la prossima live chi ci sta? Chi sta chiamando? Adesso ci si maro. Ciao. Come sta andando? Pronto? Sì, chi è? Uè Anna, dimmi. Nando Mariano? No, già non c'è, adesso era solo un gioco di Anthony. Vabbè, ti associo su quello. Ah, quando non ero sposata, mo che sei sposata non puoi promettere, non man... Ah, ho capito. Presidente, ma quando non eri sposata, Anna la bionda manteneva quando prometteva. È vero, è vero. La ah, ok, adesso un bacio. Ciao. E intanto il presidente ha scatenato l'inferno, ci ha chiamato Mora Napoletana, Annarella, Anna la bionda e ci manca solo Enza da Scafati, eh? Mi diceva, raga, noi quando promettiamo manteniamo, e raga, voi state promettendo una settimana, il caffè non arriva. Pronto? Ehi, Enza da Scafati! Ma caffè la fa. Mi apri che c'è casa con da fulmine di cuore. Quella adesso. Buon vedi adesso. Ok, va buono. Ciao, ciao, ciao. Ma staccati come? A seconda. A seconda, si trova pure a 9, da fulmine di cuore. Da fulmine del cuore.